Te kao, šta će ti novi auto? To je ta, bolje se zanima time. Ili što je u stvari najgore, kad mi sednu u kola pa zalupe jako vratima, pa ne znam, ja dignu noge, pa znaš šta, kunim ti se, otrčao bi u orman i pobacao bi im sve one kaljine i... I se ko štiklo. Ne diraj mi dete, razumeš, to ja sam ono jel vrlo... Jel si šminka? Da, da, to je jednostavno, ne mogu reći igračka, ali to je jednostavno nešto što je meni jako blisko. I nemoj mi jako lupati vratima. Ne diraj mi auto, ne diraj mi auto i ne lupaj jako vratima. Istina.